and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Banda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo masaganiza za chalichizi mwina nzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena yake. Iwe menenda valida muchoncho eneyo. Ngababa njazisamba. What are you optimistic 2025 mu? We see ourselves as navigators enveloped in an storm, and if we keep our course, we are setting the horizon of clean. Times Exclusive, every Saturday from 8:30 p.m. and a repeat on Sunday from 4 p.m. And you are the change that we have been waiting for. Kusinta kumena amala akala kulilira. Nkumango likodi kubwera liti kubwera liti. Kubyole mwa vote yao po vote la Chakwera. Kusinta kujakuona mchona. Are you running? Yes or no? Many calls have been made. Yes or no? And I'm flattered. Serious leaders talk to serious Malawians through Times Exclusive. It's about time. It's about time. It's about time. Member our NPP. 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 Dr. Daniel Dube. Inendine Ras Mika Sale. Daimirira Rastafarian community. NPP. NPP. Dr. Daniel Dube. Inetinanga ndi Fatani Mota. Kujokera ku Lilongwe Central Market. Ndine chair yetu. NPP. Inendine Rakero Silungwe, Vice Chair Lady wa Musika Central Market. NPP. Inendine Martha Tazago wa Youth. NPP. Inendine Zesi Jimeda ndajokera kukasia ku Lilongwe. NPP. Inendine zone Kisuro na secretary ujokera ku Karonde. NPP. Jokora Dube. Ndine mpundu kwa Rwanda ndoka bulula ndile share wazimani. Inene mampavu sichoncho. NPP kusinta kwenikweni. NPP kusinta kwenikweni. Dr. Dube. Dr. Dube. Ine ndine Amoni Zulu kuchokera Central Region ngati secretary. NPP. NPP. Inendi Godfrey Samson ujona kundega wa Youth. NPP. Kumpoto. Pakati. Kuno kumwera. Inendi effort njewa secretary kuno kuchigawo cha kumwera
secretary kuno kuchimwera pa region. Siko kwambiri. NPP ine ndimere baiti ndine organize secretary wa Chinyamata kuno kumwera. NPP Dr. Daniel Dube ine ndi Samson Kamanga amene ndichokera ku Blantyre North ndikuyimira a disability. NPP Mr. Due ndine Francis Kanyumbu youth director ku Central Region. NPP Dr. Daniel Dube ziko ine ndi Stefano Joseph amene ndili district level chairman boma la Palombe amene ndikutolera anthu onse aulumali pano pa abwana wamve kuti ndili ndi anthu 950 ziko. NPP oye. NPP oye. Dr. Daniel Dube ine ndi chimwe amenadi kuchokera ku boma la Machinga ndine governor boma limeneli. NPP oye. Ine ndi Nancy Rifa constituency governess Machinga likwenu. NPP oye. NPP oye. Dr. Dube. Dr. Dube. Ine ndi Kenneth Mpataminga, district governor Machinga. NPP. NPP. Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Ine ndine witness ni Koto, district governor wa boma la Balaka. Ziko mkwambiri. NPP. NPP. Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Ine dzina langa ndi Jackson Jagaji ndi kuchokera ku Mangochi North East, member wa NPP. NPP 2025 Dr. Daniel Due limafuna nzanga mbili mumatachi yao timafuza kuti ateje ngavika izi zikutanthauza kuti anthu ena amati satani, anthu ena amati sabwera lero watani pano tasonkhana chifukwa choti watani. Ine ndi Osman Jafari kuchokera ku Machinga South, ndine member wa NPP odalirika ditu, komanso ine ndi woyimira ku Machinga South ngati member of parliament. Zikomo. NPP Dr. Daniel Dube. Ine ndine Abusa Rita Mariza ndikuyimira Pastors Fraternal komanso ndine member wa NPP ndine executive secretary. Zikomo. Sinta kwenye wene. Dr. Daniel Dube 2025 Goma. Dr. Daniel Dube 2025 Goma. Ine ndine West Tembo, member wa NPP. Ndikati NPP mzidi kusinta kweni kweni. NPP. NPP.
Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Ine ndine Nokshon Mumba, amene ndikuyimira ngati regional governor wa Chinyamata. Ja Rastafari. NPP. Sinta kwenikweni. NPP. Sinta kwenikweni. Ine ndi message amba amene ndikuyimirira secretary wa Central Region ku youth. NPP. NPP. Dr. Daniel Dube. Thank you. Dzina langa ndine Maria, ndipo ndine nthumwi ya youth. NPP. NPP. Dr. Daniel Dube. Ine ndine Charles Kabiro, member. NPP. NPP. Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Ine ndi Secretary General wa Kulilongwe. Thank you. NPP ikati pang'ono pang'ono boma lilitenga patsala pang'ono boma lilitenga pang'ono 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 NPP NPP kumpato pakati kuna kumvera ine ndine Blessings Alani, Regional Governor Southern Region. Ziko Zika matere tere tere. Zika matere tere tere. Zika matere tere tere. Zika matere tere tere. Iya bas. Hero limen hero. Lero limen hero Adube ni. NPP. NPP. Zimonde kanga dukuti siziteka eh? Kumba satani kodi? Chifukwa cha nthawi ndiyankhula pang'ono kwambiri. I'll be so brief chifukwa chakuti zimene zikuchitika pano pazi is very live. Okay, dzina langa ndine Shora Kaonga. I am the acting national organizing secretary. Now, ndiyankhula mwapang'ono tisanapereke chifukwa anthu akudikira kuti president angola kuti chani. Our president is watching from America, is with us here. Tilimodze. Chimene ndikufuna kunena nchonena kuti ulendo ungatalike bwanji koma ngati mwalondola njira makatani kodi? Mukalonda njira makatani? A president athu chipani ichichi sana ambelero. This party started long away ago, last year. Koma background ipo chipani chimota andafuna kukhale msonkhano waukulu kwambiri. A president akulesa kuti yayi leroli afuna yankhule ndi mtundu wa Malawi. Kodi ndi chifukwa chani apanga chisankho kuti 2025 akhale pa ballot? Akumva bwanji mtima mwawo kuti aone kuti no, koma enough is enough. Malawi ikufunika kuti isinthike. Chimene chikuchitika pano ndale tapanga zambiri zankhulidwa koma dziko lathu sili kutani kodi? Chuma chikulowa pansi, maphunziro akulowa pansi, muzipatala ngakhale bandage yenene makagula wekha. Chimene chikufunika chonena kuti tipeze mtsogoleri
amene akhale ndi umunthu wokonda dziko la Malawi. Tili modzi ku disability ayankhula okha tili nawo pano atapewa tiyankhulira. Koma ku disability kuliso mavuto apwe. Disability ndi mbali imodzi imene dziko la Malawi tikutengapo mbali kwambiri. Tindi fraction yayikulu kwambiri ku disability. Koma zinthu sizikuyenda. Tsono Dube kunena kuti no, ine ndikubwera. Ndisiya ulemerero wanga koma ndifuna kuti dziko la Malawi lisinthike. Kuti tipite kumpoto kuli zinthu zambiri zimene sizikuyenda. Moti vantu vakumpoto yakoyo kuti bakuti kumapati kumba kuvota parata vota vakutireka. So Dr. Dube says kubwera kwa ine ndikufuna akumpoto apakati akumwera ku Eastern Region tonse Malawi wathu ndi mmodzi. Ndi chifukwa chake tsiku lanena kuti ndira mtengo wapatali kwambiri. Pakamwa kuti tikupasani ntchito, tikupasani fetereza, tikukonzerani zinthu zimene zimangokamidwazo sizikuitika super ground. But now change has come. So pano mwafupi kwambira president atasana yankhule nimangofuna ndikunena mawu amenewo. Very briefly in English, Dr. Dube is coming in this country, he is crying for change. Our country has gone through political difficult times because of the political leaders we have had of late. Many promises, but on the ground nothing is happening. This country is now almost collapsing. We need a leader who can change this country. The leader who is coming, I want to tell you, Dr. Dube, he has everything that it takes for a man to have. But he is sympathizing with this country. Our country is dying in silence. So Dr. Dube says, no, time has come. This is time for change. Whether we like it or not, it's time for change. He is the only leader who has never participated in politics. He is the only leader who has never said something not being done. We have tried our leaders. They will come with a lot of baskets full of promises. At the end of the day, nothing happens on the ground. It's done. Enough is what good. Enough is Ishani. The elections that we're having next year is not time for t-shirts. It's not time for rhetoric. It's not time for 2,000 kwachas. We need change. Change has come. Change has what? Amainda Bambo. Ndifuna ndipeleke microphone wa Tapiwa. Mr. Martin, yes. This is Yankura very briefly. If you want to president after the done good. Ndeno tikura modula kwambiri. Chifaka introduction kaja naona kuti kapita ndina kuteke fine. Zakarazo bwino. Maboma onse pano alipati kodi. Sizocheza tu hizi. Now, amene muzi Yankura ndizo pasa ni very few minutes, main points. 2 minutes is enough. Kuta president atu ati Yankure. Zo mwambiri. NPP oye.
Ine ndi Secretary General wa chipani cha Naturalist Patriotic Party. Mawu amene ndifuna ndikulimbikitseni Amalawi, mmene kuyankhula ndikuziwa kuti Malawi yonse ikumva. Utenga umene andiuza a president wonena kuti Naturalist Patriotic Party, chipani cha Dr. Daniel Dube, afuna kusintha dziko la Malawi. Chilichonse chimene chikuchadula dziko lino ndikuti Daniel Dube azayesetsa kusisa zinthu zimenezi. Tikudziwa andi chipani chimene cha Naturalist Patriotic Party si cha Dr. Daniel Dube koma cha Malawi. Andiso chipani cha Naturalist Patriotic Party kumalawi kuno kuti kudziwa kuti kuli anthu amene tachuluka ena afe sinapita ku school. Ndiyeno kufuna kuyankhula tizengo chichewa kuti Amalawi anzatu ali minister andi chipani chatu sitifuna kuti chikale chakuti munthu ukubwera kumakhala kuti kuyerekedwa chipani chatu ndi cha open. Aliyense amene ali mchipani cha Naturalist Patriotic Party tikondane kwina ndi nzake. Andi Dr. Daniel Dube mmene 2025 pamene akulowa mboma awanenesa kunena kuti achinyamata onse amene akhala kugwiritsa ntchito mdziko lino la Malawi kukhala ngati mawiri bala. Dr. Daniel Dube adzayesesa anthu amenewa kwakuka patsogolo kuti alimve dziko la Malawi kukoma. Tikudziwa kuti anthu ena amangolonjeza takati tikuvutika mdziko lino chifukwa cha utsogoleri wosiyanasiyana, koma Dr. Daniel Dube dziko la Malawi lino alipo chifukwa iye ali ndi upangiri kusiya ntchito zake ku America nkubwera kuno ku Malawi kusinyiza kuti maganizo ake aona kuti dziko a Malawi anzanga ndikagwire dzanja kuti amve kukoma iyeyo nzeru zake zimene anampasa chauta kuti amalizise kuno ku Malawi ku dziko la Malawi. Komanso chokupembaniso anthu a Naturalist Patriotic Party pa nthawi imene tikuyankhula fundo zathu za Naturalist Patriotic Party, please tikambe fundo zathu za chipani wosanyoza zipani zina, tiyankhule zathu zimene tikuchita munomo pa nthawi imene tikufuna kuti titenge boma. Kodi tipanga bwanji wosanyoza munthu aliyense mtsogoleri, koma ife tigwira ntchito pa ground kuti Dr. Daniel Dube 2025 alamulire dziko lino la Malawi. Tikatero ine sitiyankhula kwambiri chifukwa cha nthawi kuti bwana wathu bwana president nayenso ali ndi nthawi yakuti atiyankhule kuti dziko la Malawi limvere dziko kwambiri. Ziko mwambiri chifukwa cha nthawi ndipempha tapiwa tinayo kutsogolo konko zinenemana kuti Dr. Dube amazindikira kuti munthu wina aliyense mulungu anampasa upangiri wotakuza kupanga zinthu dziko nkumaona osati anthu amene ali ndulumali azisingogwiritsidwa ntchito osati achinyamata zingogwiritsidwa ntchito chifukwa chake Dr. Dube says pavute pasavute I'm coming. So vande apase Madam Tapiwa kuti ayankhule kuntundu wa Malawi komanso kwa anthu onse amene akumvera komanso kutionera live pa Times Radio komanso pa TV. Manja Matapiwa. NPP ziko kwambiri. Ine choyambirira ndifuna ndithokoze Mulungu kwambiri chifukwa chipani chathu sitimadziwa kuti lero tingabwere pano nkumakuwakuwa kuti tapanga register. Ineyo chipani cha NPP nachidziwa 2023 mu March. Anangoponya linki pa Disability Forum. Komano anthu umangoidusa ine nangoti ndisegule linki mulishani. Nditatsegula nafikira kuyankhulana ndi Dr. Daniel Dube.
Dr. Daniel Dube anandipempha kuti kuziwa chani tufuna lilowe kuchani ku disability, tufuna dziko lisinthe. Nde ine ndinayamba kupanga ma structure. Choyambirira ineyo ndine munthu mzimayi wa ulumali wa spinal injury, ndipo ndili ndi ana atatu. Ndimapanga ma business angapo, ndine modelo, ndimapanga ma fashion shows, ndimapanga ma film, ma business ninawo ndithu ndimapanga ma business kuti ndizithandizira ananga. Ndiye nditalowa chipani cha Nationalist Patriotic Party naona kuti mfundo zake zinandigwira mtima. Ifeyo anthu aulumali ndife anthu oyiwalidwa pa chilichonse. Kuti tione nziko muno amene amapemphesa mtawuni ndi anthu aulumali, amene akukwawa akusowa pokhala ndi anthu aulumali. Tiyelekeze kuti ineyo ndilibe chilichonse chopanga, chosalira chake ndi chani kukapemphesa. Ndiye chifukwa choti Dr. Daniel Dube akubwera ndi mfundo zonena kuti sakufuna aone munthu wokwawa musewu woulumala. Nchifukwa chake atitenga anthu oulumala kutika kutsogolo. Endi ndale za chaka cha 2025 ndizoti zikhala zosintha zimene sizinachitikeso pa dziko lapansi. Chifukwa ineyo ndaona maboma m'dziko la Malawi akupanga zinthu, koma sinaoneko munthu waulumali akutumikira kukhala kutsogolo kwa anthu alunga. Sinaonepo olo siku limodzi. Koma panopo kuti muone pala anthu a disability, IMC yangawa nda VI nda disability, ineyo ndine wa disability. Taonapo ntsikana apo wa Chialobino ndi wa disability. Apo taonanso abambo a VI achita kuchallenge kuti ali ndi anthu 950. Ifeyo ku disability ntchito imene tayigwira tafikira nsanje tuchitipa, tili ndi ma structure. Pano ndikunena pano mundimvetsetsetu, sindifuna kuti wina apite ndi bodza, izi zikumveka pa dziko lonse. Ifeyo ku disability panopo tili ndi anthu okwana 2 million, koma pa 2 million ipo ife tafika kali 500,000 ya anthu a disability amene alowa chipani cha Nationalist Patriotic Party. And the manifesto a Dr. Daniel Dube a chipani cha Nationalist Patriotic Party section 11 ndimene kukamba za disability. Atitsimikizira kuti adzayambisa ma business kwa anthu aulumali. Ngongole ifeyo a disability sitipasidwa. Kuli manifi, kuli ujeni mabungu ya ngongole, kuma a disability sitimapasidwa ngongole. Zimene a Dr. Daniel Dube 2025 afuna azisinthe china chilichonse achisinthe. Ziko mwambiri ndikatero ndayima pano, komano ndifuna ndiyimike certificate yathu imene takatenga lero kuti tikamawawasa mu dziko muno aliyense adzidziwa zokuti tili ndi chani certificate. Zipani zimene zikupikisana nawo panopo zinali 19, tinayi ndi nkhawa kuti kodi ife tikasayina liti, koma lero tatani kodi. Ndili ndi chikhulupiriro chokuti palibe amene atatigunyuze sopano, chifukwa timaopa kufikira anthu ena momasuka. Koma lero ndilimene taona kuti ifeyo tamasuka. Ifeyo ku disability ku tisanene zonama pano. Ku disability lili ndi anthu 500,000, koma tikufuna kuti tifikira 2 million sewa akhale achani a Nationalist Patriotic Party. Ziko mwambiri NPP Dr. Daniel Dube munaona hapo chipani china chake kutenga munthu waulumali kukasaina certificate yawo chipani. Munaona hapo chipani Malawi munomo kutenga munthu tapiwa munthu ngati waulumali kuti iweyo ndamene ukasainire kwani chisikapenda kwa mwamba kutiki kukampera certificate koma siri kodi. Leo mfano kusimikizeni kuti within 2, 3, 4, 5, 6 months 2 million tenga yose. Chifukwa chake ni jani? Au mali ni anthu oti amaganize bwino kwambiri.
koma kulonjezedwa nkuponyedwa pena paliponse zimene zikunena kuti zikutha ndi Dr. Daniel Dube ndifuna ndikusimikizeni Malawi kusintha sikuti kumangokamba pamafunika munthu wina wake akhale ndi chidwi umunthu ndi mautula uja kuti ndikusiya ulemerero wanga koma ndikazunzikire anzanga ife timene tikufuna tapase support ndipo umene ndinataka kuti next year ena abwaka chifukwa sizamasewa zichitike ku NPP ndipo ngati ena akukayika dikirani muone fete bweza pa ground pomwepo tikomane pomwepo chifukwa Amalawi anatopa ndi bodza Amalawi anatopa ndi kumango uyuzidwa Amalawi anatopa kumango tusa nkhani kumazochitika kumanganika kanga ndikulalika panopa irane mndu wankulu kwambiri Mr. Kachina amene ali regional governor wa Central Region ati amati maboma 9 tikonjeza lina so akhaleveni taimilani mwangule kundundo wa Malawi NPP Dr. Daniel Dube choyamba ipereke moni nonse kuti moni chachiwiri ipereke ulemu kwa president athu Dr. Daniel Dube amene tili nawonso pompano manja mwawo ulemu upite kwa Honorable Maere amene ndi Secretary General achipani chathu monga mmene munamvera muja nawonso alandire ulemu wawo komanso ulemu upite kwa Honorable Tapiwa Kamanga amene ndi Director wa Protocol mu chipani chathu ulemunso upite kwa Ashola amene ndi azichoka kuti acting organizing secretary ulemu wanu bambo Shola kuthokoza nkhani imene yachitika pano nkhani yayikulu kwambiri tili ndi chimwemwe kwa basi chifukwa lero ndi tsiku limene Amalawi mtundu wonse wa Malawi kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje ali mu chisangalalo chifukwa talandira certificate imene titakhala tikuyembekezera lero tabwera ku Blantyre ndicho linga chimodzi ngati tatenga certificate ndiye kuti Dr. Dube ulendo ukakhala pa mpando wayambika ine modwero Kachina ndagwira ntchito mu zipani zosiyanasiyana koma sindinaona utsogoleri wa Dr. Dube umene ndaupeza ku chipani cha NPP now padakali pano chimene chikuchitika ndi chakuti a president akafika nthawi ina iliyonse ndi ulendo ndithu wa mboma ulendo wa mboma anthu Central Region imene tuchokera kuli mavuto adzaoneni amene maboma onse kumbuyo uku amalonjeza koma zimenezo sizidachitike mavuto azanjala mavuto maskulu mavuto mzipatala mavuto mamangidwe a infrastructure mdziko muno koseko kuli mavuto izi ndi zimene zapangitsa Dr. Dube kuti abwere akapulumutse mtundu wa Malawi mdziko lino la Malawi nkhani ndi zambiri anthu alankhula pano monga mukudziwa manifesto ya a president athu ya chipani cha NPP amene akhala ndi mwayi woyiona manifesto imeneyi akhoza kundivomereza kuti muli zinthu zambiri zimene athu azinzanga wacha zimene Dr. Dube akubwera kusintha zimenezi kuti mtundu wa Malawi auphule pa moto wadzaoneni umene ife ngati mtundu wa Malawi tikukumana nawo olemekezeka president ndi wokonzeka china chilichonse kuti dziko la Malawi lichoke pene lilipa kufika malo ena choncho iwo akupempha ife eni nthaka kuno kuti tigwire ntchito tathandiza president kusintha kumene tikunena kuti tisintheku sitikungonena kuti tisinthe a president sakungonena kuti asinthe takhala pa chipinjo mwina tinene kuti tidakali ku Igupto anthu ena ankanena kuti mwina tikusintha tichoka
kuigupu tipita kukenani koma kukenani kuja amayi ndi abambo sitidafike amene akukatifikitsa kukenani ndi a president Dr. Daniel Dube mtundu wa Malawi mtundu wa Malawi kuna kwili konse kumene ali adziwe kuti ulendo wopita kukenani akutitsogolera Dr. Daniel Dube ndipo kukenani tikayimba lokoma tili na organizing secretary akuti pondaponda kuti nthawi yatithera zikomo kwambiri bwana tingoperekabe uthenga kwa wonse amalawi amene akutimvera lero kunena kuti tiyeni tithandize Dr. Daniel Dube pa ntchito imene ayiyamba yofuna kuti chotsa mu ukapolo kukatika dziko la mtaka ndi uchi zikomo kwambiri bwana organizing secretary ndimo amenewa ndisire pomwepa zikomo kwambiri Sikomo sipata nthawi panopa ndizipereka exactly 2 minutes ndanena kuti chiyembekezo cha dziko lonse akufuna amve kodi tontho ankafusafusa kodi a Dr. Dube zitheka liti ndinanena kuti zinakhala kuti ndivomeza president kapangiso mphando kundilani kukanakala khuimbira anthu koma president kuti no ndifuna yankhule ndi mtundu wa Malawi Ausman yankhuleni 2 minutes Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Dr. Daniel Dube. Mamemba onse molingana ndi nthawi kuchokera ku executive pakafika ma district ma constituency onse. Ineyo tili pano ngati Osman Japan amene takhala ndikugwira ntchito ndi maboma osiyanasiyana komanso zipani zosiyanasiyana mbuyo ngati wachinyamata komanso umenyera ufulu achinyamata koma ndakhala ndikuyenda m'madera osiyanasiyana oyang'ana za chinyamata kutengera ndi maboma onse amene timagwira nawo ntchito ndinaona kuti palibe boma limene limaonesesa zenizeni zimene akufuna munthu wachinyamata amene ali kumuzi anthu amene ali kumuzi ali ndi mavuto osiyanasiyana amene akufunikira kuti akayang'anidwe mkatikati ndi kuperekedwa solution imene ingapezeke kuti vuto limene lipo pa achinyamata amene ali kumizi akakhale achinyamatawo woti akuziyimbira pawokha. Ine ngakhala ndikugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana nditaona kuti kundale kupalibe chimene chikuchitika ndinalowa m'magulu osiyanasiyana ndi mabungwe amene amathandizira pa ntchito yothana ndi umphawi makamaka kwa anthu amene ali madera akumizi. Koma nditayang'anayang'ana ndimaonabe kuti palibe boma limene likuonesa chidwi kuti likathandizire wachinyamata amene ali kumuzi. Pano ndayambisa bungwe limene likumachedwa kuti Dushaman Foundation. Cholinga chake ndikupereka upangiri kwa achinyamata from Chitipa to Nsanje kuti achinyamata akaphunzire ntchito za manja ntchito za luso zosiyanasiyana kuti akaphunzira ntchito zimenezo akakhale odziyimira pawokha. Zimene zizi nditakhala anthu amakhala kuyankhula zambirimbiri kundiyerekeza ndi ndale koma mumtima mwanga munthu munalibemo chifukwa choona kuti panalibe munthu amene mamuona kuti ndingagwire naye ntchito kuti masomphenya anga akapite kutali. Pa zimenezi ndinaganiza kuti bwanji ndizingopanga za bungwe langa mmene ndikuliziwira koma tagwira ntchito maboma osiyanasiyana pano pamene tikuyankhula pano achinyamata ali pa ground ena akuphunzira kuocherera ena akuphunzira zomangamanga ena akuphunzira hotela linyeniyeni kusoka zovala zina zoterozo zimenezo mwa ine ndikuzikhulupirira zoona kuti ndine agent wa mphawi amene ali kumuzi. So pakuyima pano mmene ndakhala pano ndakhala chifukwa choona kuti nditaona manifesto ya Dr. Dube
mosogonezedwa ndi chipani cha NPP ine ndinakhutira kunena kuti boma siliti ilili ndi limene bomba timene tikulinena tikuchula kuti chipani cha ndale chifukwa chona kuti tikupanga chani ndale koma ineyo pakuchiona ichi chini chipani cha chitukuko kuyambira kale lomwe akatozedwa ndi zipani zonse zimene zakazibwera achinyamata tikupangiraniza kuti palibe zimene zimakafikira kumuzi kumpherembe kuzimba sisi kumapeza china chilichonse anthu amene ali kuphoka kulumbi sakupeza kena kalikonse anthu amene ali kumalaka kunsanje sakupeza kena kalikonse koma Daniel Duwe akuti akulowa muzi ndi kukathandizira achinyamata mfundo yeniyeni imene inatigwira mtima pa manifesto ya Dr. Duwe ndi ya Rural Development Initiative. Dr. Duwe akuti akufuna kukhazikitsa ma cooperatives kapena kuti ma community banks amene achinyamata amene akuphunzira luso losiyana kuphatikiza ndi amene akupasidwa luso ti ativeta anthu amene wawa azipasidwa ngongole sikuti ngongole zijazoona kuti mutionese kaye nyumba mwana wa skulu akuchokera ku skulu mukamuza aonese nyumba aitenga kuti munthu wakumuza kumuza kuti tioneseni munda autenga kuti mwana wa skulu koma Daniel Duwe waika njira zabwino kuti wachinyamata akangomaliza maphunziro atenge ngongole ayambe business ndipo azimire paeka dziko la Malawi chitukuko chikuyambira kumuzi dziko la Malawi mwini wake weniweni ndi amene ali akuvutika ndi umphawi madera akumuzi kotero kuti ineyo sindikuopa sindikunjenjemera ndipo sindikutekeseka pa chiopsezo china chilichonse chimene chimakhala mundale chifukwa mundale umumu muli ndale zachikalekale mmene anenera ina kuti 2025 ngati ukusungira malitaka ansalu kuti muzagawe muuponda 2025 ngati mwaba ipa ndalama ndikuzisunga kuti muzagawe muuponda chifukwa Malawi walero akufuna chitukuko ndikuyankhula kwa anthu kusokera kuchitipa mpaka kunsanje tonse tigwirane manja tili ndi zambiri zimene tizikati kuyenda door by door kwauza anthu sitikuopa alipo akuopa pano tonse tili pano alipo akuopa ndiye tikaopa ife tikhala patriotic ngati ife tikunena kuti tikupita kumuzi tikupita m'mataoni tikufuna kusintha kwenikweni kotero kuti ine ndimafuna ndikupempheni achinyamata kuchokera kuchitipa mpaka kunsanje ndikupempheni inu achinyamata amene muli ndi maganizo ofuna kusintha moyo wa kumuzi amene amapezeka kwamolere kucholo kunsanje amene ali kumasamba njati ku Mount Sinai munthu amene ujayo weniweniyo amene akugona ndi njala lero amene yoyo akaumve moyo wake kukoma chifukwa cha NPP ndipo zimene ndikuyankhulazi ndi zimene zili manifesto ya NPP mosogoneza ndi Daniel Duwe pakadali pano ndimafuna ndikupempheni a Malawi kuchokera kuchitipa mpaka kunsanje mkatikati muzandayankhula maona kuti ndili kumachinga south yes ndili kumachinga south chifukwa chani zinchito zonse zimene ndimazinena zija tikuthandiza anthu okalamba manifesto ya Dr. Duwe ilichonjo tikuthandiza anthu kuti apeze chitukuko cha madzi apeze chipatala pafupi maphunziro abwino ndipo zimenezozo zikuchitika ndi usogolero wa Dr. Daniel Duwe ine ndalimbikitsika ndipo ndima ndi Dr. Daniel Duwe mpaka chimene akufuna chikachitike kumapetopeto ndikapereke zikomo kwa wina aliyense zikomo koma apresident akanangovomereza lale ija kwa kuoneka kuti ndi mawu ambiri kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi tente ombereso manja ndikanena kuti amene mukusungira ma 2000 kwacha munene kuti mauponda amene mukusungira ma 2000 kwacha mauponda amene mukusungira nsalu mauponda panopa Malawi kufuna chani kodi chitukuko panopa ndifuna nditane mayi amene achokera ku Kasiya tsonotu mayi ameyo haro atiyankhula tiyamve kuti ali ndi uthenga wanji koma chonde ndisungireni nthawi komanso tiyankhule fundo za NPP
tisayankhule zokuti chani ife timayankhula za kwathu zodena ake anadinamisa tikudziwa koma tiyankhule za kwathu. NPP nthawi tisungire 2 minutes. Ulemu upite kwa polisi yake. Ulemu upite kuli kosi kumene kuyenekera upereka ulemu. Ine ndiye Judith Sarangera nachokera ukasiya chigawo chapakati kumene kwati limatilika khala imadalira ulimi koma pano ukasiya kulibe chilichonse. Anthu agona ni njala, anthu anamizidwa ufanaleza aku network apita kwa ku network apita ku network anthu osakolola. Ndenda pafundo ya Dr. Daniel Dube manifesto yawo ndati kuyakima ifanthu akukasiya kuti njala ite timabanki midi kuti ndilupe tizikakongola ndalama kumene koko tizikagula kufaneleza ati azimayi atenga kongole pano papwana ukasiya kuli njala toneni anthu akungulowa ni njala ngakamuka wa president wateneni ife tosa ukasiya tapenya tufarikaye nga pamoja pa Dr. Daniel LPP ine tukuza kuti olira samulitsa kulira maliro koma tikhale malire nditu tikudziwa ife muno Malawi kuti mavuto ndi ambiri koma ine kupempheni IPP kuweza kuti togololo wala lija apera ya azatwa jara Rastafari masalasa ibata jambe lima kudodi atisale kutsundira kazi kwa marasta ama kwa kusunga kawa tumitiri yeni leo dimatome kwa antu audikira uta president antu atipani tatu tongo majiji atiyafuri 2 minutes please adi nanga enawa alibe mbumba nanga Dube alini mbumba wopeza kunondi kwao kubadwita inu dziko ikolosera lola usinda weni usinda weni ya ine daima kuimbira Rastafarian community ine sitikuonera kuti ulasta kupita pasogolo muziko la Malawi komanso pa ziko la pansi choncho Dr. Dube tanziwa ife marasta 2023 tipatanziwa Dr. Dube ndi NPP chabwino Dr. Dube ndi sogolero wa masompenya ife wa masompenya Dr. Dube tawaona chifukwa choti Dr. Dube wabwera ndi usogoleri osintha zinthu kuti eni nthaka kapena mbadwa tipindule pa chuma ndi moyo wa siku ndi siku pamene dziko la Malawi ili pa mavuto azachuma. Dr. Dube ndi mtetezi wathu otesa kusalana chifukwa mbuyo muzinali zovuta kuti rasta ngati ine ndipezeke nawo mugulu la chipani ngati liti mene tikumvera kuti anzathu a disability eso amatani amasalidwa. LPP Dr. Dube wathandiza ife marasta church yathu ife ndi church Malawi muno registered church Rastafari church tindi headquarters ku Lilongwe
Dr. Dube anatithandiza ndrama zotani zopangira chitukuko zomangira chalichi ya nyuwani. Dr. Dube wathandizaso ana marasta kuti azitha kutani athe kulipirako skulu temu imene yapitayi dziko lonse la Malawi kumene koko kuyamba kugwira ntchito ndi marasta. Dr. Daniel Dube zimene zikunalibe komanso kuphatikizapo Dr. Dube ndi dokotala weniweni wa mchipatala kotero kuti Dr. Dube akangotenga ulamuliro wa dziko lino 2025 budget ya mchipatala sivutaso tizipeza mankhwala ku chipatala. Vuto ndi chani? Atsogoleri amene tili nawo onse ena ndi madokotala ena ndi maprofesa koma si madokotala achani achipatala. Udokotala wawo ndi waulemu chabe. Ndi Dr. Dube chilichonse nchotheka. NPP Dr. Daniel Dube Dr. Daniel Dube waduza ife marasta kuti akabwera Malawi muno atithandiza kutenga license yolimira chamba. Dr. Dube ndi medical doctor. Ku America amagwisa ntchito mankhwala achani achamba. Akubweretsa processing plant kuti tizipanga mankhwala konkuno komanso tizipanga produce ma products osiyana wapeza kalisika ku America. Ma artwork ntchito za marasta ndife self employed facho kuti makanidwa ntchito ndeti nazolera kugwira ntchito patokha sitilembedwa ntchito ndi anthu. Ntchito zathu za luso ma artwork ma portrait akuti sika ku America anaupeza kale. Izi ndi zifukwa zimene tikufuna kuti tivotere Dr. Dube 2025 kuti zinthu moyo wa siku ndi siku utani usinthe. Komanso amene akusuta chamba kapena kupisa ntchito chamba si marasta okha ndi anthu ena aliwonse amachalichi osiyanasiyana amizikiti yosiyanasiyana. Ndiye Dr. Dube atithandiza tonse pamodzi. Zikomo kwambiri. Zikomo ndikusintha nthawi ija chifukwa tidziwe kuti zimene tikupanga pano zikuyenda ndi nthawi. Panopa ndizipereka 1 minute. So pano sizikhala bwino kuti ndichita kukudulani tikati 1 minute zikhale ndende 1 minute kuti tipase mpata president anthu akufuna amve kuti kuda president atu atiyankhula kuti chani. Komanso tikonze kunena kuti chimene chitachitike nchonena kuti president akabwera zikutanthauza kuti chamba chikutchulidwacho chimayenera kuti chipangidwe process kuti igwirire ntchito zina zosiyanasiyana zimene amanena zimene kuti zimene president akatenga dziko there is a way kuti zinthu zija kodi apange bwanji kuti zizigwiritsidwa ntchito movomerezeka. Pano panthu tipereke mwayi kwa apasta atiyankhule just a minute. Akamaliza apasta pabwera apita million tikonzekere chonde tisunge nthawi 1 minute. NPP Dr. Daniel Dube ine jombira ndipereka ulemu kwa Dr. Daniel Dube monga president watu wa NPP. Ine ndine Rita Maliza, ndine mbusa wa New Jerusalem Church from Pentecostal family. Komanso ndikuyimira pastors fraternal. Ndiri mu executive as secretary. Ine sinambe ndakhalapo mu Chipani, sinambe ndajoinapo Chipani. Nde zinangochitika kuti tsiku lina lake ndinamva Dr. Dube akuyankhula manifesto wawo. Manifesto amene anayankhula tsiku minero ine anandikhudza. Then ndafika ku nyumba nafotokozera abambo poti nda bishop. Kuti kumene napita kundakumana ndizi. Ndiyeno tumai surprise zimene anayankhula nena kuti ngati mfuna kugwira nawo ntchito gwirani. Mugwire nawo ntchito ene mukuti chani akuti pitani mukagwire nawo ntchito.
kuyambira nthawi imeneyo pamene ndinapezeka kuti ndikugwira nawo ntchito. Otherwise ndimene ndimamvera mezi makhalira kwina ndi kwinawo nalibe chiti choti ndingajoine chipani. Ngati ndakujoina chipani ndajoina facha Dr. Dube makapomva manifesto yawo yogwira moyo yoonetsa kuti akufuna kusintha zinthu. Ndiye kuona kuti ife azibusa timafunika makanthawi imene ya masankho ndi pamene anthu amatifuna. Iye ayiko mutipempherere tikapambana tikuganizirani. Tikapemphera anthu aja akakhala pampando onona basi atiyiwalira. Ife azibusa ndife amodzi ayo amene sitimaganiziridwa. Ndiponso kwa ine ndi chinthu chodabwitsa kuti kupeza mtsogoleri amene akunena kuti afuna kugwira ntchito ndi azibusa ndi chinthu chachilendo kwambiri. Pamene all these 30 years tili mu democracy palibe chipani chinechonso chimene ndinamva kuyankhula kuti afuna kugwira ntchito ndi azibusa. Koma Dr. Dube akuonetsa kuti akubwera ndi kusintha zinthu. Ndiponso iwo akufuna kuti pakhale bungwe limene atchalichi akhalamo kuti nawonso azithandizira kayendetsedwe ka dziko. Kuti matchalichiso tizitha kukhala ndi njira zina zoti tizitha kupezera ndalama mwa ife tokha. Pakutero ndikuti titha kutukulaso dziko. Monga mukudziwa kuti matchalichi ndi amene akhala kugwira ntchito kwambiri mdziko lathu lino la Malawi kumbali ya maphunziro komanso kumbali ya zaumoyo mwanga muzipatala. Ife ndife mboni kuti matchalichi akuyesetsa mbali yawo. Koma tikafika papa atchalichi sitimaganiziridwayi. Ndiyeno mwachidule Dr. Dube afuna kuti azigwiraso ntchito ndi azibusa mipingo yosiyanasiyana. Sakusankha mtundu, sakusankha chipembedzo, wina aliyense aliomasuka kugwira nawo ntchito. Ndiye pamapeto pake iwo akuthokoza kwa ma Catholic bishops, Protestant community, ma faith leaders, Islamic faith, ma individual bishops komanso ma pastors. Panchita ikulu imene akhala kuchita kuti ena anatha kulimba mtima kumadzudzula boma makakona kuti zinthu sizikuyenda bwino. Ndifa chaichi ife tilokondo kwambiri monga azibusa kuti ifeyo Dr. Dube tigwira nawo nditu ntchito. Zikomo kwambiri. Zikomo. LPP Amainda Bambo Ayamata and Asungwana by public demand Mutera medikulandira pano ndonena kuti neofuna tipemphe ifeyo tiyankhula kuma petoku koma the one and only president amene anthu ana ichidu kuti amve kuti ayankhula kuti chani ndi mtima wathu kuti atiyankhule. Ladies and gentlemen, the highly expected time has now come for the next coming president of this country, 2025, to speak to the nation the desire, the dream, the will that he has for this country. His Excellency the President of this very mighty party, NPP. Chenyi, timirire, pamena president atu, tikufuna kuti ayankhule. Mukale masuka mwitibiti Inu Dube Umene mwakalako Timbe manja Mwitikita Dube Mwitikita Dube Zigomo tenti khale pansi pamene the president of this party, Dr. Daniel Dube, would like to address the nation, the dream that he has, and the feeling and the pain that he has for this country that has suffered for a long period of time, which requires change. So the president, ladies and gentlemen, very soon he will be speaking to the country and the people at large outside this country who are following us on Times TV and on Radio TV, or radio, Times Radio. So let's pay attention to what the president will speak
amaenda abambo posachedwa pa president athu achipani a Dr. Dube atiyankhula kumtundu wa Malawi. NPP oye! NPP oye! Ziko mwambiri komiti ya chipani yanga Central Committee, ziko mwambiri Director of Protocol, ziko mwambiri mamimba la onse amene makala mugwira ntchito mwahamu kutandiza kunena kuti chipani chathu chikhale registered. Ziko mwambiri Amalawi amene mwatenga nthawi kuti mundimvere kulankhula nkhani yokhudzana ndi dziko lathu. Chipani cha National Patriotic Party chili ndi mfundo zokwanira 5 zomwe choyamba ndi kukonda dziko lathu, chachiwiri ndi kukonda mtundu wathu, chachitatu kulimbikira, chachinayi kudzipereka koma kupanga ndi kupanga mzimu wodziyimirira tokha. Chimene chandibweretsa ine kudale Malawi ndi chimene chandipangitsa kuti ndipange chipani cha NPP ndi chifukwa chonena kuti mazunzo a Malawi sizoona kunena kuti dziko lingakhale ndi anthu opitirira 60-70% amene akukhala pa umphawi. Sizoona kunena kuti dziko lingakhale ndi anthu opitirira theka omwe alibe zakudya. Sizoona kunena kuti tingakhale ndi dziko lopanda utsogoleri. Sizoona kunena kuti tingakhale ndi dziko lopanda utsogoleri, chilungamo. Sizoona kunena kuti tingakhale ndi dziko lopanda utsogoleri, chilungamo. Sizoona kunena kuti tingakhale ndi dziko lero lopanda utsogoleri. Ndikufuna kunena kuti ndilamfune mfundo zomwe chipani cha NPP chibweretsa kuti ndilamene tibweretse ife kuchipani chathu cha kudziko la Malawi. Toyamba amene tibweretse ife kayendetsedwe chathu cha kudziko la Malawi. Toyamba kubweretsa kusintha kayendetsedwe chathu cha kudziko la Malawi. Toyamba kubweretsa kusintha kayendetsedwe chathu cha kudziko la Malawi. Toyamba kubweretsa kusintha anyway, ngati anthu mukumverera mukuonena kuti the signal imene ndikupasa ngati anthu nyamudi mukumverera mukuonena kuti the signal imene ndikupasa ngati so what I'll do is I will continue giving the presentation, but there's massive interference. So what I'll do is I will continue giving the presentation, but there's massive interference. Ndikufuna kusintha mayendetsedwe a chuma cha dziko la Malawi. Ndikufuna kupanga reform Reserve Bank ya Malawi. Ndikufuna kupanga reform National Budget Office. Ndikufuna kupanga reform Treasury Office. Chuma cha dziko la Malawi chakhala kuchikuyendetsedwa ngati kuti ndi cha dziko la masiye. Ndikufuna kuti boma la Nationalist Patriotic Party likabwera liike ndondomeko yolongosoka yonena kuti Reserve Bank ya Malawi igwire ntchito yomwe Reserve Bank imagwira. Mu dziko lina lililonse lolongosoka Reserve Bank imayenera kutsitsa mitengo ya zinthu.
Reserve Bank imeyenera kutsitsa bank tongola dzanja Reserve Bank imeyenera imeyenera kutsitsa dziko Reserve Bank yathu imeyenera kutsitsa mphamvu ya ndalama ya dziko koma padakalipo yathu zonse zimeyenera kutsitsa mphamvu ya ndalama ya dziko amene asadakalipo zonseziresedweka chuma cha dziko lathu pamene tikulowa mboma tizabweretsa fiscal discipline kubweretsa kugwiritsa ntchito kwa chuma mwachilungamo kuonetsetsa kunena kuti ndalama za boma sizikuonongedwa lidzachotsa ma benefits a anthu akuluakulu dziko la Malawi ndilosauka magavana aku Reserve Bank akudzipatsa ndalama zomwe ngakhale maiko akunja kuno ndi ndalama zazikulu makomishonala komanso atsogoleri oyang'anira maparasteto akulandira ndalama magalimoto ma 100 million pamene anthu tikusowa mankhwala pamene tikusowa chakudya pakuyenera kubwera fiscal discipline komanso austerity kudula ndi kuchotsa kuonongeka kwa chuma cha dziko tonse a Malawi takhala tikumva nyimbo ya agriculture takhala tikumva kunena kuli mega farm inanenedwa zaka 4 zapitazi lero tikukhala ngati kuti mega farm yo ilipo pomwe sitinaone munda umodzi umene watipulidwa kumenyedwa mphanje ndikuyambitsa kunena kuti uwu ndi munda umene tayapa ndalama zomwe zoti munthu ungapeze zoti upereke ngati deposit yoti uyambe kulandira grant ya mega farm a Malawi ambiri sangakwanitse nde ine ndikubweretsa kusintha ku nkhani ya agriculture motere choyamba ku Malawi kuli ukapolo wa mbewu zomwe alimi akumudzi akuyenera akumagula kuti adzale m'minda mwawo ndizodula kwambiri kuti iwo sangakwanitse pa ichi ndikubweretsa bungwe lomwe lidzakhale loyang'anira kutukula development ya mbewu ndikubweretsanso mfundo ya contract farming kunena kuti alimi okwanira 1000 yangapo adzapatsidwa ma contract oyamba kupanga mbewu zoti a Malawi tidzitha kumala kumeneko nkhani ya fertilizer tikufuna kunena kuti tikhale odziyimirira patokha mapangidwe a fertilizer pali njira zingapo zoti tikhoza mapanga fertilizer wathu monga mwachitsanzo Angereza amati waste to fertilizer zinyalala zonse zimene zikupangidwa mu mzinda wa Lilongwe zikhoza kubweretsa fertilizer okwanira ndithu woti tikhoza kupereka mbali yaikulu ya ku Malawi Blantyre ya Mzuzu pali fertilizer amene tikhoza kupanga ma factory ndi kumapanga toka komanso fertilizer zopangira fertilizer zina zilipo kubalaka zina zili mu Mozambique mu koma tilibe chidwi chonena kuti tiyambe kupanga fertilizer wochipa izi ndi zinthu zomwe ndikabwera tisintha china chomwe chikuyenera kusinthidwa ndi nkhani yokagulitsidwe ka katundu wathu ADMAC tikubweretsa njira yomwe tidzaonetsetse kunena kuti mbewu zonse zomwe a Malawi akulima ADMAC idzigula pali chinthu chachikulu chimene chikuyenera kusinthidwa ku Malawi ndi AIP pa utsogoleri wanga project imene ikutha chifukwa yakhala njira imodzi yoberera chuma cha Malawi ndikubweretsa AOP Agriculture Output Program monga mmene anenera Mr. Kachina kunena kuti tikubweretsa ma community bank tikubweretsa ma cooperative bank ine ndili ndi chikhulupiriro kwa Malawi kuti ali ndi kuthekera kuti atapeza mwayi otenga mpamba akhonza kukagula fertilizer wokha akhonza kugula mbewu wokha ndipo akhonza kupanga ulimi wokha pawokha ndi zimene zinkachitika nthawi yakamuso koma anthu akalima zimene zitipereke kupangiri ndi kuthekera konena kuti anthu akhonza kutha kugulidwa mbewu zawo padakali pano mlimi wa kumudzi ukugulitsa bagi la chimanga pa mtengo 4000 pa 2000 kwacha pa bigiri pomwe anthu ankhala pakati akutenga bagi lomwero ndikukaligulisa 6000 nthawi ya njala munthu mlimi sangathe kupeza chimanga choti adzidyetsereka
izizi tikuthetsa adimaki ikuyenera kugula mbewu pa mtengo oyenera. China chimene chikuyenera kupangika mu dziko lathu, ndu wa dziko akubedwa. Ndiliti mwamva kunena kuti sugar factory kusalima yaluza 100 million. Ndiliti mwamva kunena kuti sugar factory kunkotakota ikukanika kugulitsa sugar. Ndiliti mwamva kunena kuti nsawa zikuchoka ku Malawi, ntedza kuchoka ku Malawi kugulitsidwa ku Kenya. Ndalama zonsezi sizikubwera mu dziko lathu. Pa utsogoleri wanga ndikuonetsetsa kunena kuti makampani amene akuluakulu akupanga chuma, akupanga zinthu ngati sugar, amene akugulitsa katundu kunja kwa dziko la Malawi, chuma chimenechi chizikhala kunena kuti chikubwerera mdziko lathu la Malawi. Mwamva nkhani zambiri zokhudzana ndi industrialization, tidzapanga mafactory, tidzapanga ichi. Kodi zimene zizi tipanga bwanji? Pali mayiko ngati ku Benin, West Africa, dziko latha kutukuka, dziko lathunthu chifukwa cha thonje. Ife Malawi tinatenga factory ya thonje ndikugulitsa kwa zinzathu andale. Lero dziko la Malawi sili kupindula pa thonje. Amalawi akulima thonje koma sakutha kugulitsa pa mtengo yolongosoka. Dziko la Malawi sili kupindula. Eni yake onena kuti ndi thonje lathu tikudalira kaunjika. Tikubweretsa ulimi, kupereka chuma chokwanira kuti anthu tiyambe kulima mbewu zosiyana-siyana. Kandi ntedza, kandi thonje, kandi zipatso, kunena kuti Amalawi tiyambe ndithu kukhala ndi upangiri, mafactory athu dachinyamata apeze ntchito. Pali zinthu zambiri zomwe zikuchitika mu dziko mwathu zofunika kunena kuti ulamuliro wamphamvu ubwere, titseke kuberedwa masana. Dziko la Malawi silingathe kutukuka ngati lilibe magetsi. Pano magetsi kulibe, chifukwa chosowa kwa magetsi mafactory sitingathe kupanga. Ulimi wanthirira wa makono sitingathe kupanga. Chonsecho tikukanika kubweretsa macontract olongosoka onena kuti tipange magetsi, kapenanso tikulolera umbava ndi kumba kubungwe la Eskom. Chifukwa chonena kuti izi zimapindulira anthu akuluakulu. Zonsezi zikuyenera kuletsedwa. Koma chimene chili pansi pa mtima panga, chimene ndikuchimva mu mtima mwanga, ndi Rural Development Initiative. Pakusintha chuma cha dziko, ndikubweretsa ma cooperative banks, ndikubweretsa ma community banks, ndikubweretsa my financial discount houses, onena kuti anthu adzitha kubwereka ndalama, ndikuyambira kupangira ma business, ndikuyambira kupanga tima factory ting'ono. Nonse Amalawi tikutha kuona tonse pamodzi. Taona nali abambo Angwira amaonetsa ndithu kuti zinthu zambiri zomwe timagwiritsa ntchito tikhoza kumapanga toka. Koma chikumati komera ife kubwera munthu mmodzi kuchokera ku Pakistan kuti kumapanga sopo ndikumatigulitsa tonse. Company imodzi kumapanga mafuta kumatigulitsa tonse. Anthu kumachoka ku China kumadzatapangira mafuta kumatigulitsa dziko lonse la Malawi. Chikutivuta ndi chani kuti ife eni ake a dziko tidzithandizana kunena kuti dziko lathu lipite patsogolo. Ndikufuna kusintha dziko la Malawi poonetsetsa kunena kuti mtundu wina uliwonse tikhale anthu amodzi. Ndikufunanso kuonetsetsa kuti pasakhale kagulu kena kalikonse mdziko la Malawi komwe kali kunja kwa chuma. Mchisanzo tanena kale anthu aulumali, anthu achinyamata, anthu osaukitsitsa, anthu akumudzi, anthu amene akumakhala anthu onena kuti sitili nawo mbali ya boma. Tikungoona zimagalimoto zopuma, tikungoona anthu akupita ana akupita ku masukulu abwino, akadwala akupita kunja. Tikufuna kuti ifeyo eni ake a dziko tikhale mbali imodzi yotukula dziko lathu. Pachifukwa ichi talimbikitsa kunena kupanga bungwe la anyamata ama business league dziko lonse la Malawi. Pachifukwa ichi tapanga bungwe la disability. Pachifukwa ichi tikuonetsetsa kuti machalichi akhale mbali yathu imodzi. Tikuonetsetsa kuti kampeni yathu ikhale yokhudza Malawi eni nthaka. Pa nkhani ya utsogoleri wa dziko, Amalawi kuyambira nthawi imene tinasiya one party, chipani ichi chikumabereka chipani ichi. Kapena chipani ichi banja lake lipanga mwana wake adziyambisa chipani china. Kapena chipani ichi banja ili lipanga lisuntha kusankha munthu wina.
kumangozungulira momwe anthu omwe akulowa chipanichi kupanga chipanichi omwe agwirizana kupanga alliance zotsatira kuti dziko lathu silikusintha. Utsogoleri umene ya 2025 ndi uwu. Tikufuna dziko lonena chipani cha National Patriotic Party, chipani chokonda dziko, chipani chokonda mtundu wa Malawi. Pasakhale kuti ichi ndi chipani cha dera ili. Chipani chathu chikhala cha mphamvu kumpoto, chikhala cha mphamvu pakati, chikhala cha mphamvu kumwera, chikhala chipani cha mphamvu kummawa. Koma mukawerenga manifesto yathu muonanso kuti tikufuna kunena kuti utsogoleri wa dziko tipange imene amaiti decentralization yomwe boma lakhala likukanika kupanga chifukwa sakufuna kusintha kuti mphamvu ndi chuma zipite ku ma district. Tikufuna maboma adzitha kumadziyang'anira zinthu zawo wokha. Munthu amene angadziwe kuti kulibe mankhwala ku Mzimba ndi munthu wa ku Mzimba. Munthu amene angadziwe kunena kuti ana sukulu sikuyenda bwino kumachinga ndi munthu wa kumachinga. Anthu oyendetsa boma akulilongwe zimene zizalibe ntchito nazo ana awo kupita ku masukulu a private. Iwo akadwala amapita zipatala za private. Tikufuna utsogoleri onena kuti maboma adziziyang'anira okha. Ndakamba nkhani ya tamva nkhani ya anthu amipingo. Anthu amipingo akhala amene akuthamangisa kuyesetsa kukonza democracy. Kwa chaka chilichonse wa president wina uliwonse timamva kunena kuti bishop alemba kalata iyi, Nasilamu alemba kalata iyi, Pentecost alemba kalata iyi. Lero ndikuti ndikufuna National Council ya anthu azipembedzo. Tikamalowa mboma sitidzinena kuti mwalakwitsa kumbuyo chifukwa iliyo mukhalamo mbomamo mukhala mbali imodzi yopangazi. Nkhani ya Chinyamata, anyamata ndi atsogoleri amawa bodza. Anyamata ndi atsogoleri alero osati mawa iya. Komanso isangokhala nyimbo. Anyamata ndi atsogoleri alero kuna nature osati mawa iya. Komanso isangokhala yomwe atsogoleri alero mitundu yonse isangokhala onse ndipo anyamata amene akuyerera khala Dr. Saulos Chilima komanso kubereka chipepeso kwa maya kunyumba kwa Dr. Mene Chilima ndi mwana wawo komanso kubereka banja lawo lonse kwa Sinde maya kunyumba kwa Dr. Mene Chilima ndi mwana wawo komanso kubereka banja lawo lonse kwa Yambirali Nyamata ili ufunga wa anthu banja lawo lonse. Lero Yambirali Nyamata kunena mawu ili ufunga anthu aloto. Sindi kulonjeza zinthu ma big infrastructure projects izozo zidzazinena zokha. Kulonjeza zinthu ma big infrastructure projects factory izozo zidzazinena zokha. Factory uma izo ndi zinthu zikulu zikulu padakali pano choyamba cha fundo yoyamba ya boma langa uma izo ndakhala padakali pano oyanga ikomiro yanga kala kuchita impango boma langa kala fundo yanga kala kuchita reform boma komanso governance kutetsa katangale ndi mayendetsedwe a boma opanda ndondomeko. Mawu awa ndikulankhula kwa chipani changa komanso ndikulankhula kwa anthu onse amene ali ndi chiyembekezo ndi hope kuti dziko lathu likhoza kusintha. Chonde musagulitse vote ndi t-shirt. Musagulitse vote ndi chiteche. T-shirt muvala chaka chimodzi koma zaka 5 ukhala ukapolo. Chaka cha 2025 chisankho sichikhala pakati pa Dr. Daniel Dube ndi chipani ichi kapena chipani ichi. Chisankho cha 2025
sichikhala mpikisano wa alliance kapena alliance. Mundimvetsetse mawu amenewo. Chisankho cha 2025 tikusankha kupitilira kuyendetsa dziko mmene tikuyendetsera. Chisankho cha 2025 tikusankha njala, umphawi, katangale, kuyendetsa boma mwachiopsezo, kapena tikusankha kusintha. Ngati ndinganene mawu oyanjanitsa dziko, ndi mawu onena kuti ngati mmachikonda chipani chanu, tatiye ndikabeni nkhani ya masita. Dziko lathu silingapite patsogolo mmene tikuliyendetserapo. Tikhale pamodzi Amalawi, tigwirizane kuti tikuyenera kusintha njira. Kwa amene muwerenge manifesto yathu, kwa amene mukukayikira, amene simukufuna kuvota, kwa amene mwatuluka zipani, amene mwakhumudwa, ndikukulonjezani kunena kuti tidzasintha dziko la Malawi mu nthawi yochepa. Chifukwa ndalama zosinthira dziko lathu lili ku Malawi. Pali mwambi umene ndifuna kuti ndimalizire onena kuti amene mukunena kuti ndale ndatopa nazo, ayi aononga kwambiri sindivota. Pali mwambi amati wakuba samunyanyalira munda. Dziko ilili silililekerera kuti anthu akuba, anthu obwera amene akuononga chuma chathu alitenge, pomwe eni yake ife tikungodandaula. Ndili ndi chikhulupiriro kwambiri kuti Amalawi tonse ndife anthu okonzeka kunena kuti tisinthe dziko lathu. Tipange kampeni yabwino, kampeni yopanda nkhondo, kampeni ya ufulu, kampeni yolemekeza zipani zina. Tikhale tikupanga kampeni ya mfundo. Ife tikhala tikuyesetsa kuti tiwine mitima yanu mubwere ku Nationalist Patriotic Party. Komanso ndifunsanso chinthu chimodzi, musakhale pansi kunena kuti ndimverere kodi akuti chani. Bwerani ku Nationalist Patriotic Party ndi mfundo ndi zinthu zomwe muganiza kuti tingapange kuti tisinthe dziko. Zomwe kwambiri Amalawi, zomwe kwambiri chipani changa. Lero ndi tsiku labwino kunena kuti tatha kupeza certificate. Ndipepese amene ndimalankhula panali interference yochuluka kopi, monena kuti sindimatha kulankhula kuchita communicate, sindimatha kumva, panali ma ego khanga takubwera ma department osiyana. Koma ndikukhulupirira kunena kuti ndatha kuonetsa mphamvu passion yanga ya dziko la Malawi. Dziko la Malawi ndimalikonda, ndipo ndilibe mantha, ndili wokonzekera kuyika moyo wanga pansi. Koma umphawi, mazunzo a Malawi akuyenera kutha. Ndikukupemphani nonse munyamuke, mupite kumaboma mwanu, mukachite organize, mukapange makomiti, mukapange chipani, mukalankhule ndi mabanja anu, mulankhule ndi anthu. 2025 tisinthe dziko la Malawi, tisinthe dziko lathu la Malawi. Mukuzunzika wako kwakwana. Zikomo kwambiri. NPP President si uyu kodi a president ayankhula ku mtundu wa Malawi. Ndi chikhulupiriro chonse kuti uthenga umenewu Amalawi taumva. Fundo imene ndatengapo ine ndigwira mtima ndionena kuti ngati tikufuna kuti dziko lathu tizivutikabe zili ndi ife, ngati tikufuna kuti zinthu zisinthe zilinso ndi ife.
Malawi watu atakalisha Tanzania ni masipika msise zero mwambiri ndi manena kuti zilindife amalawi kuti dziko lathu tilikonzeso andale amene takhala nthawi yonseyi atikhumudwitsa koma panopa Dr. Dube is saying this is time for change. So pano chifukwa cha nthawi chifukwa cha nthawi tinene kuti amainda abambo anyamata ndasungwana panopa tilira times amene nkutheka atengapo amene simunayankhulenu I think 2% mwe kuti ngati pali mafunso atifusa kuti tiyankhe zimene tikoza kuyankha kuti ndinu amalawi umvesetse. Next time ndikulo tizaita na media houses nonse umene muli kwa program iyi a president anafuna kuti zichitike mwachangu kuti amalawi anandichepekeza kuti a president achipani cha NPP amene Dr. Dube ayankhule amalawiwo koma ndikhulupirira kuti tiza konzaso dongosolo lina pamene tizakhala ifeyo zatu za dongosolo kwambiri tizakhala ndi manifesto unveiling dziko lonse lizamve kuti kodi manifesto mwathu muli chani, kodi polisi yathu kuti chani, zipani zinazo mwina zimene sikumavuta tikumalowa mboma tibe polisi ndikazipeza komweko dziko sayendesa ngati wili bauti ndikazitenga komweko kumapita nokutsogolo kweya koma ukonzekera kuti dziko ndikayendesa bwanji. A president athu he has already organized a very good policy remain aligned ndi 2063 agenda zimenezi zichitika ndithu. ndifuna ndikuwuzeni mawu amodzi, kaya wina kukayika kaya kupetira koma 2025 akutenga dziko lino. Ndi mawu amenewa tapemphe anzathu at times ngati alipo amene angatifuse mafunso kandawiri kandatatu titire pamenepo kuti tiseke mwambo wathu. Chabwino kumalizanso kulutsa mawu kwa mulego kumaliza kulutsa mawu live pawailesi ya Times chipani chimenecho cha nationalist Revolution Party.